Hello, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. February ni 24 tiang thawng kan hlet khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. February ni 24 Hakha khua an i hleiriatnak ralkap uknak duhlonak langhternak cu Myanmar economic pek hmai ah mizapi ṭhut bu in tuah a si tiah thawng kan theih. Hi duhlonak langhternak hmun ah Chinmi hlasak thiam Solomon Manrihai le hlasak thiam cheukhat nih hla an sak i upa le mino cheukhat nih biatawi chimnak zong an ngeih. Cun Myanmar economic bank hmai bucheuh lampi cungah We Want Federal Democracy zung kai hlah, thu panga logo le kutzung pathum logo an suai. Hakha khua an i hleiriatnak ralkap uknak duhlonak langhternak hmun ah aa telmi hna cu chuncaw, theithlum hang le dinti zong an ring hna. Chinram chung cozah rianṭuantu tampi CDM an lut cang. CDM a lut rih lomi cozah rianṭuantu dang zong CDM ah ralṭha tein luh cio ding zong mino siseh CDM a lut ciami zong nih nawlnak an tuah. Ni 18 tiang Hakha khua ah duhlonak langhter a si cang i pehzulh in duhlonak langhter timh a si tiah thawng kan theih. Chin ramkulh Hluttaw zung ah rian a ṭuanmi minung 46 CDM ah an i tel cang tiah thawng kan theih. CDM ah aa telmi Chin ramkulh Hluttaw zung rianṭuantu minung 46 nih hi thil kan tuahmi hi rian in kan chuah a si lo, a ruang um loin zung kan kai lomi zong a si lo. Rammi ca rianṭuantu kan si caah rammi upat peknak hi CDM ah kan i telmi a si. A liamcia rian kan ṭuan chungah sualphun kan ngei lo i kan ṭuanvo tlamtling tein a ṭuanmi kan si tiin February ni 24 ah cathanh an chuah. Chin ramkulh Hluttaw zung ah rianṭuantu minung 63 an um i cu chungah minung 46 CDM ah an lut cang tiah thawng kan theih. Chin ramkulh uknak lei zung ṭhuai auh zung rianṭuantu CDM a lut lomi caah eidin ding an i khon cia. Chin ramkulh uknak lei zung ṭhuai auh zung rianṭuantu CDM a lut lomi caah tiin February ni 20 thawk in eidin ding an i khon cia tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in ṭhuai auh zung rianṭuantu CDM ah aa tel cangmi pakhat nih ṭhuai auh zung hi hlan zong ah eidin lei bawmhnak cozah lei in pek tawn a si. Atu hi voidang nakin an pekmi hna a tam deuh pinah facang chiti le cite tel in eidin ding dangdang hna an i khon cia cang. CDM a lut lomi caah tiin an khon cuahmahmi a si lai. Chin ramkulh ṭhuai auh zung rianṭuantu hi a tam deuh cu CDM ah an i tel lo tiah DVC ah a chim. Hi kong he pehtlai in Hakha mino hruaitu pakhat nih atu bantuk in ralkap lei ṭang in techin fapar chan tiang ruah loin mah ca lawng aa ruatmi hna CDM ah aa tel lomi caah Hakha dawr ngei hna nih facang siseh zeidang eidin zong kan pekpiak hna hlah sehlaw a ṭha. Cun CDM ah aa tel rih lomi cozah rianṭuantu zong CDM ah an i tel ding in sawm kan duh ko hna. Atu caan hi kan ram uknak a latu ralkap doh ding ah cozah zung rianṭuantu thazaang in kan tei a herh tiah a chim. Cozah zung rianṭuantu CDM ah a lut lomi caah tiin eidin ding hna cu cozah zung ah an khonpiak hna lawng si loin zung a kai lomi CDM a lutmi hna zong tlerhkhonh in zung kai ṭhan ding in an fial hna tiah thawng kan theih. Hakha peng Tama Wayama zung rianṭuantu minung 11 nih CDM ah kan lut tiin February ni 24 ah cathanh an chuah. Cathanh chungah rian in kan chuak lo. Upa lutlai hna zei kan rel hna lo bia a si lo. Rammi ca rianṭuantu kan si bantukin rammi sinah dai tein kan duhnak kan langhter bia a si. Rammi nih thimmi cozah an kai tikah kan rian kan pehzulh te lai tiah an langhter. CDM ah aa telmi pakhat nih rammi nih thim loin mah tein uknak a latu kuttang i rianṭuan cu kan duh lo. Rammi rianṭuantu kan si bantukin rammi nih thimmi cozah kuttang rianṭuan lawng kan duh. Cu cozah a kai tik lawngah kan rian kan pehzulh ṭhan te lai tiah DVC ah a chim. CDM a lutmi hna bawmhnak ding zong ramchung ramleng in tawlrel cuahmah a si tiah thawng kan theih. Myanmar ram ralkap nih February nikhat ah Myanmar ram uknak a lakmi cu vawleicung ramkip nih sualphut in an mawhchiat i a soisel. European Union EU zong nih Myanmar ram uknak a latu ralkap he aa pehtlaimi chawlehnak paoh phihpiak ding in biachahnak a tuah cang. Ralkap lutlai hna nih Myanmar ram uknak an lakmi kongah duhlonak a langhtermi hna cu ningcang lo ngaiin mibu an ṭhek hna i meithal tiang an hman. Cu bantuk tuahsernak cu vawleicung ramrum le ramlian hna nih an mawhchiat i America President Joe Biden zong nih ralkap lutlai hna chawlehnak zeimawzat a phihpiak cang hna. Tutan zarh chung zongah ralkap lutlai pahnih U Maung Maung Cho le U Mu Min Htun zong President Joe Biden nih dantatmi cazin chungah chap an si. G7 tiah auhmi vawleicung ramrum le zauk phung a hmangmi ramkomh hna nih. Myanmar rammi duhlonak a langhtermi cungah meithal kah in mibu ṭheknak an tuahmi le rammi covo an buarmi cu cohlan khawh lomi sual phun a si tiah a chim ve. G7 ramkomh cu America, Canada, France, Italy, Germany, Japan le British an si tiah RFA nih a ṭial. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Phunghrampi hrawh ding in le nawlngeihnak aa hruhpitu pawl an cimhmih ding in tlangcungmi nih an aupi. Phunghrampi hrawh ding le uknak aa hruhpitu ralkap hna an cimhmih ding in tlangcungmi hna nih tlangcung miphun kip fonh lamzawhnak ah a biapi ngai in an aupi. Tlangcung miphun kip fonh lamzawh a voi nganak cu February ni 24 ah Menikung Padungma pangpar dum in hledan tiang ke in lam an zawh. Hi lam an zawhnak ah thonghnih kum riat phunghrampi hrawh ding, a dikmi federal democracy ramkomh ser ding le nawlngeihnak aa hruhpimi pawl an cihmih ding timi tlangtar pawl cu a bik in an aupi tiah RFA nih a ṭial. Myanmar ram buaibainak kong ceihmai ding in ralkap nih ramleng lei minister pekmi U Caw Wan cu Thailand ram a phan. Ralkap nih uknak aana a lak hnu in a sermi council ah ramleng lei minister an pekmi U Caw Wan cu Myanmar ram buaibainak kong ceihmai ding in February ni 24 ah Thailand ram a phan tiah Thailand ram thawngzamh ca nih a thanh. Ralkap nih uknak a lakmi kongah zapi nih duhlonak lam an zawhmi buaibainak cu ASEAN ram hna sinah chimfianhnak ngeih ding in Thailand ram a phanh hi a si tiah an ṭial. ASEAN ram hna chungin Indonesia nih Myanmar ram buaibainak kong hi lamthar kawl ding in a hruaitu a si tiah an chim nain Indonesia ramleng lei pehtlaihnak minister Myanmar ram tlawn ding a ṭhulh ṭhan caah hi timhlamhnak hi a rawk khomi a si ti zong in Thailand thawngzamh ca pakhat nih a langhter tiah 11 News nih a ṭial. Pyinmana khua ralkap uknak duhlonak langhternak ah thawnglatu hna tlaih ding in dawi an tong. Naypyidaw Pyinmana khua duhlonak langhternak ah thawnglatu hna cu palek le ralkap nih tlaih ding in February ni 24 ah an dawi hna caah ṭihphan ngai in an zaam. February ni 24 zinglei suimilam 9 le cheu hrawng ah Pyinmana khua lei number 1 Basic Education High School hmai ah siangngakchia, siangtachim le cozah zung rianṭuantu hna tel in minung 200 renglo nih mibu ser in ralkap uknak duhlonak an langhter. Cu lio i thawng a lami RFA le Seven Day thawnglatu hna tel in a dang thawnglatu tampi cu tlaih ding le an camera chuh ding in an tlerh hna caah a naih biknak lam le inn chungah an zaam. February ni 16 ah tuahmi thawngfianhnak ah thawngthanhnak lei minister changtu Buhmucheuh Zaw Min Htun nih thawnglatu hna humhimnak ṭuanvo lakpiak le lakpiak lo ding kongah fianghlang tein ka chim kho lo. Thawnglatu hna nih kaptanh ngei in ca an ṭial ahcun dantat an si ko lai tiah a rak chim. Senior General Min Aung Hlaing zong nih thawngzamhtu hna nih uknak aana a latu ralkap council tiah an ṭial ahcun thawngzamhnak nawl phihpiak an si lai tiah February ni 23 ah tuahmi ralkap council meeting ah a chim ve. Hi kong he pehtlai in Myanmar Press Council Joint Secretary hlun U Minh Kyaw nih dai tein duhlonak a langhtermi rammi hna le thawnglatu hna cungah meithal put in an dawimi hna le an tlerhkhawnmi hna nih media zalonnak fakpi in a hnorsuan tiah a chim. February ni 24 Pyinmana khua duhlonak langhternak ah duhlonak a langhtertu le thawnglatu minung peizat tlaihkhih an tong theih a si rih lo tiah RFA nih a ṭial. Myawaddy khuachung mizapi duhlonak langhternak ah khuabawi le palek nih ralrin an pek hna. Karen ramkulh Myawaddy khua ah ralkap duhlonak le tlaihkhih a tongmi ramhruaitu hna thlahpiak ding in February ni 24 ah tuahmi mizapi duhlonak hmun ah khuabawi le palek nih ralrinnak an pek hna. Khuachung duhlonak langhternak hmun ah mibu in um lo ding, lampi, lamtonnak le lamṭhen ah zapi hnahnawh pek lo dingin ralrin pek an si nain duhlonak langhtermi hna nih dai tein lampi ah ralkap uknak kan duh lo, tlaihkhih a tongmi ram hruaitu pawl kan thlahpiak hna u tiah an aupi. Myanmar Thailand ramri Myawaddy khua ah uknak a lami ralkap pawl cu mizapi nih nifatin duhlonak langhter a si i February ni 24 ahcun ni 18 a si cang tiah DVB nih a ṭial. Shwepita i humhimnak a lami meithal in kah a tongmi pa ruak cu Cuchawng thlan ah an phum. Shwepita khua Ṭah 15 sang i zan ah humhimnak a lak lio ah meithal in kah a tongmi pa pakhat cu February ni 24 zanlei suimilam 4 Cuchawng thlan ah a ruak an phum. Kum 23 tluk a simi U Tin Htun Hing cu February ni 20 zan suimilam 11 hrawng ah meithal in palek nih an kah i a nunnak a liam hi a si tiah humhimnak a laknak kiangkap ummi nih an chim. U Tin Htun Hing hi kehlei a ṭang le a lu ah meithal in palek pawl nih an kah i a nunnak a liam hi a si. U Tin Htun Hing hi nupi le kum li tluk a simi fapa pakhat a ngeimi a si tiah Mizzima nih a ṭial. Zungkai ṭhan dingin nawlchuahmi zulh a herh lo tiah sianginn cachimtu phu nih an thanh. Cozah zung rianṭuantu zungkai ṭhan dingin fimcawnnak zung le zung dangdang nih nawl an chuahmi cu zulh a herh lo tiah sianginn cachimtu phu MTF nih February ni 22 ah cathanh an chuah. February ni 23 thawk in cozah zung rianṭuantu hna le sianginn cachimtu hna cu zungkai ṭhan dih dingin nawl a chuah nain atu bantukin hi nawl chuahmi zulh lo dingin cathanh an chuahmi a si. Hi cathanh chungah thonghnih kumriat phunghrampi dal khatnak cangdi ningin rampi uknak aana cu rammi sinin a rami a si caah ram pumpi ah hmun seh ti a langhter bantukin rammi cu nawlngaihnak aana a ngeitu taktak kan si. Upadi phungrelnak dal li caang hra ningin cozah zung rianṭuantu cu rampi ca le rammi ṭhathnemnak caah a ṭuan lai. Rammi kha a upat ding ṭuanvo a ngei tiah a langhter bantukin kannih zung rianṭuantu vialte nih rammi duhnak le dirhmun kha pakhatnak ah kan chiah tiah MTF nih cathanh an chuah tiah Seven Day nih a ṭial. Ralkap Council nih pekmi khuabawi pawl kan duh lo tiin duhlonak an langhter. Uknak chuttu ralkap council nih rian khinhpiakmi khuabawi kan duh lo tiin Mandalay ramṭhen Amarapura peng Cihmintai khuami nih duhlonak an langhter. Ralkap nih uknak an lak hnu ah sang upa pawl le khuabawi cheukhat cu thlen nawn an si caah atu bantukin duhlonak lamzawh in an dohkalh hi a si. Hi duhlonak lam a zawhmi hna nih ralkap nih pekmi a zei bantuk uktu bawi hmanh kan duh hna lo, a kan uk kho lo, kan duh hna lo. Ralkap pekmi rianṭuantu vialte kan dohkalh hna tiah lamzawh in duhlonak an langhter tiah RFA nih a ṭial. American Embassy zung kalnak lam cu palek nih an kham. American Embassy zung le Korea Embassy zung ah kal kho lo dingin Rangkun khuami sianghleiruun riahbuk lam cu a kap hnih in palek nih an phih. Palek nih lam an phih khanh hna caah ralkap duhlonak a langhtermi mibu hna cu lamhmai ah ṭhu in duhlonak an langhter. Hi duhlonak langhternak ah mipi nih ralkap le palek nih tukvelh le kahnak ruangah a nunnak a liammi hna caah minute pathum dai tein umpiak in upa peknak zong an tuah. Embassy hmai kalnak lam an kham hi pahnih panga dothlennak ni thawk khan a si i February ni 24 ni tiang zong kham a si rih tiah RFA nih a ṭial. DVC a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. February ni 25 ah kan i tong ṭhan te lai.